e o tātou tālo. Ia malia upolo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto I lau whawhauwhaunga lo mātou atua o lo mātou papa malena te tongi ola ina I mātou. Amene. Ai peitai pe ali liu I le li. Ona ave ESEINA ai leo le UFIUFI. O le li foi o le nganga ia. O le mea o iai le nganga o le li. O iai le saulotonga. Manatu Autu tusa ma le aso il whasalonga tis whaita waso. Na le kalesia whaputong Kirisiano Samoa. O lo whapea o se UFIUFI ua tō ESEINA. O se UFIUFI ua tō ESEINA. Ai peitai pe ali liu I le li. O na ave ESEINA ai leo le UFIUFI. O le li foi o le anganga ia. O le mea o iai le anganga o le li. O iai le saulotonga. O le au lotu I korinito se tasio au lotu e tele ona fetena inga, tele ona whawhita auli. Sa tau mwhaile apostolo o Paulo e tau fofo, a fua e kalesia oma o lo whamauena I le whenga inga fau, na ngai ai ia tusi a Paulo e tau fofo la tau whawhita auli. O le au lotu au pito sili lea o na tō tū ngā o na whale tonu. Au lotu lea I korinito. Sa iai au ao. Sa lato wao ina tala tonunga se sei tonu le au lotu. Ina walu ese mai Paulo mai lona whātū ina o le au lotu ma le kalesia lea. Sa iai foi whai ngā vaenga I tonu le au lotu. Na lia e ai fe misa inga ma fe finaua inga o tangata. Sa iai foi tapo inga whapaupau I tono le ulotu lava lea. Na lia e tono o lato sota inga ma vao tangata. Sa onge foi le ulotu lea manitaita inga lelei, manitaita inga ami o tono. E mwhai ona nofo lelei tangata. Na lato le wha malu ina foi tali suanga le li. Nei mau whawhita au li uma I tono le au lotu le I korinito. Sa veai le au lotu le o se au lotu sa le ngata ina ti ngā ai le loto le apostolo. E na ua avela na urua I tusi le kalesia le ai o se au lotu foi sa matua whana nau le apostolo Paulo ia lato maua le nganga o le li. Tusa lava po afa fita au. Te alana tusi ai Paulo ile. Tana tusi lona lua ile. E kalesia I korinito ma se vaenga leo. Tusi ma o leo lo whama mawhaina. E whai mamatua o le launga ai peitai. Pe ali liu ile li. O na ESEINA ai leo le UFIUFI. O le li foi o le nganga ia. O le mea o iai le nganga o le li. O iai le saulotonga. O lo fata tau le upu le a Paulo I le kalesia I korinito le UFIUFI. I le paenga o le whenga intuai le sa tatou whaitawina. I le alua e whaalua o Mose I lunga o le maunga o Sinai e au mai e tū la fono. Ta pēla le whamatalanga ina ua tāla noa I a Mose ma le atua o na pupula mai leo le pau o le fōlinga o Mose. E sau ala Mose I lalo e whea ngai ma tangata Israelu le whātalia. O la lava e pupula ia le pau o na fōlinga. Ma o leana fōlinga ai ua fefe tangata Israelu mo ese mai ai. O le tala la lea sa whaitawina mai le whenga inga tuai. O le tala I le whisanga inga lea
Mose ma le ali ma le popula le la lo whātatau iai le whamatalanga leo wa whai e Paulo i le kalesia i Korinito ai peitai. Pe a li liu i le ali. Ana ESEINA i leo le UFIUFI. O le ali i foi o le nganga ia. O le mea o iai le nganga. O le ali o iai le saulotonga. Fo linga mai o tangata ia o lo tusi ai Paulo i le kalesia i Korinito tangata e vaonga tā o lato langona ma o lato mafaufau. Tele ina fetoso ina lato i mea o langa nei. Fetoso ina foi o lato talitonunga whalfatu tua. Mai talitonu ia Paulo le tala le lei a Iesu Keriso. O le tala le lei e tau o na wha malosia i le aulotu lea. Le alana alaion. O na ave iai e Paulo le mawhauwhaunga lea. Ina ia li liui i le nganga. O le whaupunga o le liu i le nganga, o le whailonga o le Samoa. O le whailonga o le suia mai winga tuai, ma winga se. E whaafsanga i malmamalu ma le silisili ese o le atua. O le UFIUFI sa uftia ai fo linga o Mose, sa le mawhai ai o na wā ai atu tangata Israelu i le mamalu ma le silisili ese o le atua. Ma e fōlinga mai o le mele sa whainga tā ai o lato i loa le atua. Ma o leo o lo whamatala e Mose. Au o i nei o na pō o lo i ai lava le UFIUFI o lato loto pe a whaitau ina le whenga intuai e le i whai loa o whaumatia lea talu Keriso. E tulunga o Paulo e le fio mai o Iesu Keriso wa le to i aise se ie UFIUFI. O le se me fa pongi sai na ile vai e tangata i le atua wa leo wa fa ali mai le atua i le lorolangi. Mai lale taltonunga o Paulo ali liu tangata i le li. Wa ave ESEINA le popuni a wa fa ali manino mai le atua. E ala i le nganga pa ia ia i tātou. Samoa le tunu sa valo ia e ona tangata wa valo leo mai o le Malō. Mai le langi e whau ai le Malō Samoa. Tali langi so Malō. O upu ia o valo anga leo wa sapi ai nei Samoa. I le nganga o le atua na li liu ina Samoa mai ona tu wha pau pau. Ma ona atua sa whetauwa ai, ma no nofo ai. Ma whainga tā ai ona maua se tō file mu. A wānei. Lea ua whawai i le atua Samoa. Ia, o upu ia. Matala ia. O lo wha matala i tonu o le ono si fulma on tuptau sanga talu ai. Talu on tutoatasi le Malō Samoa. Kai mai wa susulu le malmalama o le atua o suru ia ai lau le ele o le atunu maun tangata. Ai a fua i mea o lo tutupu i le vai taune nei. Tu fesili pe moni. O lo wha vai. Samoa i le atua. Pai ui lava ina whaatala le lei ina o lo tātou atunu. Ina o taunu mai le tala le lei. A o le mea mautinoa o lo ufitia pea mata whaleanganga. O lo tātou atunu. I una ia. Ma ia pupuni ua tele ina tātou le iloa ai le whinangalo moni o le atua. Teimi nei o tele whiwhina wa inga ma whitena inga o tangata. E le ngata o tai o le Malō ma vaenga whau whai. E whapea foi tangata anu o le atunu. E o lava i whasala launga i lunga le ea.
Ia ma fesota inga I lunga o fesota inga tele vavi. Ua whai lava e tangata ia le te tāwai. Ai o whai lenga ngana ua whao ngā ina e tangata e whai ai, whetaua inga ia. E mauti noa po se ngā ngana wha kerisiano, ngā ngana o lo whao ngā ina. Maua fisilingia ai pe moni. Meo Samoa ua sulu ia I le malama o le ali. O lava I tonu o fale wha masino. Tele ina wha o ngā e tangata le fale wha masino e whai ma au penga o le wha taua inga. Whai ma au penga o masal salonga ma le whiwhina wa inga o tangata mai tū. O lea vea o se fola e sa ili ai le mea moni e tusa ma le finangalo le tua. Ka tono o tātou I se vai tau o tau ona toe vava ai le atunu ma on tangata. Ona e kalesia malona whainga Malō pe moni ea o wha vai Samoa I le tua. A o le whea tua o lo wha vai ai. Pe a fua I winga ma whatinonga o lo whaia I tangata Samoa. Se atunu o pitola I titi. A se atunu e mauti noa lava le whainga tā o le whatinonga o le alofa ma le anga le lei o le atua. Mai asa le te atu nei tātou whalonga I le tala o le ato isi tamaiti Samoa o fasioti lesi tamaiti Samoa o I lesi atunu mamaoa. Tātou whalonga hoi meo lotu tupu I tono le atunu sau a ina o tinam tamai tai o lava I tono a inga. Tau antu vesili pe moni ua liliu Samoa I le ri. Mai leo po Paulo I le kalesia I Korinito ai peitai. Pe a liliu I le li. O na ESEINA ai leo le UFIUFI. O le li foi o le nganga ia. O le mea o iai le nganga. O le li o iai le saulotonga. Ne vai aso ma le ngai atu le atunu e whamanatu ina le tutoatasi. Ma lo lato tele tonunga o le saulotonga le mai pulenga. E tele tonu o lo sai tia pe le vaai tangata Samoa. O lo tia pe foi o lato vaai fale nganga. I do tonu lava o lato. E leo manao mia ai. E ni pulenga mai fafo. Pule lava e tātou e o lava I o tātou loto ma o tātou nganga e pule lava e tangata Samoa. Whai o le ngā solonga leo le anga I luma o le atunu. A lefto a ono sfuma le whao na tau sanga talu na tutoatasi e tu fesili la. O le anga I luma I lesi ono sfuma le whao tau sanga mai se o tūpulanga whai mai o le atunu. Tā ua le wheau na tusi ei Paulo I le kalesia I Korinito. Na wā le wheau e lui tauina ai le ola whatuatua. O lui tauina ai le ola talitonu o le tangata I le atua ua whaali mai e ala I a Iesu Keriso. Talitonu o se lui tau le leifo I lea mō tātou. I le whamanatu ina o le tutoatasi o le Malō Samoa I le nei tau sanga. A se nui tau foi moi tātou lava taito atasi o le tangata ia malona whenga I ai ma le atua, ma le finangalo le atua mo ia lava. Po ua maua se mawhitanga e sao loto ai le tangata I lumo le atua, I na o fisa ngai le tangata ma le nganga o le li. E mai Paulo, ai peitai pe ali liu I le ali.
ona ESEINA ai leo le UFIUFI o le li foi o le nganga i o le mea o iai le nganga o le li o iai le sautonga whamanuia le tua i le anga i atu o le Malō Samoa ma on tangata i le whamanatu ina o lona ono sfuma le whātau sanga o lona tutoatasi. Ia tātou loto te tele fo i tātou o tangata Samoa i nu ese. Ina ia tātou whai loa pēr le tua i ngā Samoa e Samoa ai tātou i nu ese. Ina ia tātou loa o na tātou whao ngā ina le wāwhia ngai ai o i tātou ma le atua. Tei nai a inga, tei nai whanau, tei ngai au lotu mai kalesia. Tei nai lo tātou ai tau malele atu i nu ese. Tātou te tau tua ai mō le atu nu maon tangata. Heo tātou tālo. Mātou whalongolongo i lo whetala i mai malui tau ina foi mātou i le nei vai tau. Ai mātou tangata Samoa i nu ese. Ai mātou lava o tangata na whaia i lo lava whātusa. Ma wea mana ia ina i mātou e na o fōa i mai lo lava alo pele o le na maliu. E na ia mātou maua le whao lo tanga ma le ola whawawau. Ia mātou talo ia maua le nganga whawhitai o le atunu ma o mātou tangata. Whawho i aile vi inga i a te oe. Wa o mātou talo ela i lo swafa Yesu. Amen.